Сүйемін туған тілді анам тілін. Бесікте жатқанымдақ берген білім. Шыр етіп жерге түскен минутымнан құлағыма сіңірген таныс үнім. Сол тілмен шешем мені әлдилеген, еркелеткен құлыным жаным деген. Сол тілменен бірінші тілгізілген ана деген сүйгендік сөз әкменен. Қылжықтап алып қашып құрбы беркін, сол тілменен ойнадым далада еркін. Сол тілменен бірінші сыртқа шығып, өмірде ен далада